vwala, bonzour medam e mesye. Ozordi nou topik konversasyon, nou pou koz lo en levennman istorik, si nou kapab dir li istorik, isi Sesel, kot en group dimoun in deside pour zwenn ansanm e fer en mouvman, parey nou dir, pour anmenn en lobze byen o anler lo Montanny Trwa Frer. Si nou regarde, bokou nou, nou pase, nou regarde, nou pou war i annan en lakrwa. Ti annan enn an dibwa, epi ti annan enn an beton, e la an se moman i annan enn an feray. Si nou partikilye, nou pou koz lo sa enn ki an beton, ler ti mete, mon rapel, mon ti ankor dan lanfans, SBC ti filmen, ti montre lo televizyon an direk kot sa loperasyon ti ganny fer. E ozordi mon annan gran plezir pour rankontre sa de dimoun. Apre tou, Semenn Sen pe al konmanse. E nou revwar en pti pe avan Vandredi, en pti pe bann listwar, bann levennman ki'n asosye avek sa letan. Alor, ozordi bomaten, Msye Michel Jean-Louis i la ozordi dan stidyo. Konman sa va, Msye Michel? Ase byen, mersi. En plezir pour avek ou ozordi bomaten, e mon osi annan Kaptenn Bertrand. Kaptenn, sa va? Wi, pa tro mal. Pa tro mal. Si nou pou regard Msye Michel, bonzour. Premyerman, mon pou demann ou, mon pou fer en pti pe ou zaksyon la. Konman ou konmans ou lazournen? Dite, kafe, delo, en pti pe ou lazournen routin? Bon, bomaten, pran en bon tas dite. Tas dite. Avek en pe oatmeal, pour kit mwan anform. Dan ou dite ouswa apar? Apar, apar. Apar, OK. Yeah. E ou dite, Kaptenn, dite, dile disik. Dile disik. Byen, byen kremen. A, byen kremen. Byen sir. Ben, Msye Jean-Louis, ou pa per en pti pe lasante, non? Ou OK? Non, be sa pour kit mwan anform ziska lapremidi. OK. Right. Sa vedir ou oatmeal i tenir ou en lazournen antye? Non, mon tenir mon figir byen. A, ou annan ou figir. Malgre sa. I enportan, i enportan. Kaptenn, ou osi ou pe watch ou figir? Mon seye. Ou seye? Wi. Me selman, sa lager pa tro fasil pour mwan. Sa lager pa tro fasil pour mwan. Non, non. Konman ou konmans ou lazournen, ou? Ozordi mon fer en tas dite, mon pa'n fini bwar, mwan. Wi. Dile disik, Kaptenn? Non, mon pa kapab disik. Wi. Dile. Dile. Akoz Michel in pas vin anmas mwan. Wi. Pour sa ler granmaten. OK. I pa tro lwen ek mwan, mon fer li vin anmas mwan, pli fasil. E pli fasil. For once, ou pa pe diriz transportasyon. Yeah. Yeah, you're taking a passenger seat, konmsi koze. OK. Kaptenn, ki ler ou leve, normalman, routin? Mon retired. Wi. Alor, napa ler leve mwan. Ou lev ler ou anvi? Ler mon anvi. Ah, that's lovely. OK. Me selman, i pa en problenm pour mwan ki ler mon, si mon annan en progranm lev granmaten, mon pou leve. Si pli tar, pli tar. Selman, wi, mon leve boner mwan. Wi. Depandan, si napa bokou keksoz pour fer, pour fer, mon retourn ankor. Ou a fer dezyenm kous dormi. Vwala. It must be good, konmsi. Bokou dimoun i dir ler nou sorti dan travay, nou antre dan nou retirement, i annan dimoun i pa nobou cope avek. E ou annan dimoun ki'n vreman busy, diferan ler leve, diferan ler vin Sesel, si nou kapab dir ou pas ou letan plis dan ler ki ater, nou kapab dir. Egzakteman, egzakteman. Wi. Parski lanmwatye mon lavi in dan airport, dan lezer. E pour mon retirement, mon prepar mwan sikolozikman. Ah, that's good. Vreman for. Alor, i pa en problenm pour mwan. OK. Eski ou annan en pti tip pour share avek bann petet dan lakour ki pe mazin antre dan retret? Any tips? Non, ou bezwen prepar ou. Ou pa kapab zis deside ozordi, lannmen pour dir mon pou aret travay. OK. Ou bezwen annan en plan. Wi. Apre osi, anyway, lavi diran ou devret annan en plan. Wi. Pour ou fer si ou'n achieve tou sa ki ou'n kapab, tou sa ki ou sipoze fini achieve, apre ou konmans pans lo retirement. Which brings me pour sa kestyon, eski ou krwar ou'n achieve tou sa ki ou ti anvi achieve dan ou lavi? Yeah. No regrets? No regrets. Anything ou ti pou fer diferaman? Petet? Enteresan. I annan larepons, wi, wi, wi. I annan keksoz. OK. I annan parkour ki mon'n dezapwente. All right. Ki kekfwa si mon ti ganny lot sans, mon ti a fer lot fason, wi. OK, all right. Msye Jean-Louis, pour ou, lev granmaten pa en problenm, mon prezimen? Non, mon'n abitye avek sa. Wi. Apre natir mon travay, defwa i fer mwan lev granmaten. Wi. E osi, i permet ou lev granmaten, ou fer en pe legzersis avan, pour keksoz. Ah, me i form par routine sa, en pti legzersis. I enportan pour mwan, wi. Apre ou dite? Wi. OK. Byen krenmen. Byen krenmen. Captain is very happy about that. Me selman, Captain, ou lo kote legzersis, non, pa tro neseserman. Mon fer letan mon ganny letan. Aktyelman, mon neglize en kantite. OK. Mon toultan en dimoun aktiv. Wi. Marse, mon mars kantite baron kot mon reste. Wi. Toulezour mon ti fer li. Wi. Apre, avek letan, lezot keksoz pas an priyorite. Eski nou pou retourn en pti pe, sa lannen petet nou a fer li? Non, mon'n konmanse, mon'n byen konmanse. Wi. Wi. Ou'n rekonmanse, savedir? Wi. OK, all right. Msye Jean-Louis, en bon pe letan pase, si nou kapab dir dan bann lannen 80, si mon pe dir byen. Ki dat egzakteman sa ti arive? Nou pe koz lo sa levennman kot sa lakrwa an dibwa. Desizyon ti ganny pran pour retire, pour met enn an beton. Bon, eksplik nou en pti pe sa zistwar, en pti pe ki mannyer ti arive sa listwar, eskize. Well, listwar i dir ki, annefe, i fer apepre 70 an. Koz lakrwa dibwa li menm, Frer Imier Appeals Club. Wi. Sa lakrwa ti ganny enstale an 1956, en lakrwa Kapisen. Kapisen, dibwa disparisyon Sesel, nepli, paretman. Wi. En bann dibwa ki ti ganny anmennen par bann Franse sa lepok, dibwa Kapisen. Alor, sa lakrwa in trwa fwa pour en pe letan, ver 34 an apre sa, ki Frer Imier ti call en meeting avek nou, bann manm Happy Youth Club. OK. Savedir sa ti en konversasyon ki ti arive dan Happy Youth Club? Pardon? Se ti en konversasyon ki ti arive dan Happy Youth Club? En konversasyon ki Frer Imier, wi, ti call bann manm, se de trwa nou manm Happy Youth Club. E ler nou koz lo Happy Youth Club, obviously, la konmela, nou ti pe dir pli boner, obviously, in sanz en pe. Lontan, ler Happy Youth Club ti ouver, ki ti son bi e son rol Happy Youth Club, son manda? Well, sa lepok, Happy Youth Club ti en klib ki ti group bann zenn, bann zenn dan diferan disiplin sport, foutbol, legzersis, wi, parey René Youpa in ganny formen Happy Youth Club. OK. And la, bann zenn ti vin zwe table tennis, zwe domino, ti byen fame avek domino, zwe domino, epi fer bann fitness. Wi. Dan Happy Youth Club. Sa ti son rol primazer pour li fer, se group bann zenn, bann mouvman zenn. OK. OK? E sa meeting ti ganny pran plas, e trwa nou la, group bann dimoun, Michel Jean-Louis, Eugène Jean, ki'n mor, e Steve Popono. Nou, nou ti pran sa linisyativ pour nou al ver lakrwa beton. OK. E sa letan, mon ti travay Cable Wireless. Mon ti lo board klib Exile Club. E nou ti dakor pour nou konmans sa traze. Savedir nou kapab dir sa lakrwa ti ganny sponsor par Cable and Wireless. Par Cable and Wireless. Par Cable and Wireless, OK. And de la, mon ti pran sa desizyon pour al dan sa traze. Premye keksoz, mon ti pran kontak avek Air Force, sa letan Air Force Sesel, wi, e zot ti annan helicopter. En gran diskisyon ti pran plas, akoz ti annan en problenm avek lapeze sa lakrwa. Premye kou, bann dimoun ti dir non, pa pou kapab fer sa traze. Epi, apre diskisyon, serten diskisyon, Kaptenn Popono ti donn mwan parol, wi, nou pou seye, nou pou pran lakrwa konbyen trwa frer. Konbyen apepre nou pe koz kilo, an term kilo la? Konbyen kilo nou pe koz apepre sa? Petet, mon pa tro konn kilo helicopter li menm, petet sa taler Kaptenn Benstron kapab donn en pe plis detay, me ti anviron 400 a 500 kilo. Sa lakrwa nou pe koz. Sa lakrwa, wi. OK. E apre ki diskisyon ki'n tonm dakor, wi, lekip Air Force ki ti pe kondwir sa traze, ti enformen ki fodre pa annan okenn lezot piblik, lezot dimoun lo Trwa Frer, letan lakrwa ti pou ganny transporte. Kaptenn, mon kontan ki ou riye akoz si mon memwar i servi mwan byen, annefe, nou annan de trwa bann pti video sa letan ki nou kapab partaze. Be ti annan en bon pe dimoun lo, annou, OK, avan ler nou al lo montanny, annou retourn anba, ou ti dan ankor dan Air Force, sa bann letan. Wi, wi. Ki laz ou ti annan, Kaptenn, apepre? Zenn ti dyouk pa rode a? 87 an, 87, si. 20s, maybe? Wi, wi, 25 an. 25 an? OK. E ou ti already a fully fledged pilot? Mon ti'n konmans mon dezyenm traze. OK. Mon metye an vol. OK. Avek Air Force, avek Air Wing. OK. E ou ti en helicopter pilot? Nou, plizyer avyon, helicopter ti enn parmi. Pa tou dimoun ki ti fer helicopter. OK. Mon ti ganny sa sans mon fer, mon fer 5 an. Wi. An vol helicopter. E sa zour remarkab, mon bezwen fer en story letan Msye Jean-Louis dir sa pwa, sa lakrwa. Wi. Nou ti met en limit akoz nou kapab anmenn en load 750 maximum. OK. Kilo. Son soz anba la in fer pour anmenn en load pa plis ki 750. OK. E mon kapab dir i ti plis ki sa 500 kilo ki Msye Jean-Louis pe dir la. Nou'n met li, mon krwar ti apepre 600 kilo par la. OK. Sa lakrwa. E ler i koumsa, nou pe koz en risk la? Nou pe koz en risk akoz nou refuel helicopter avan. Wi. E tou keksoz i mars avek pwa. OK. Letan nou ganny dir pour 450, 500, nou'n fini met nou fuel dan helicopter. Wi. OK? Prezan ou ganny en load ki bokou plis. Yeah. Savedir ou pe over. Nou pou overstress sa helicopter. OK. Ki nou ti bezwen fer, erezman nou ti annan de trwa trip pli boner, pour anmenn bann dimoun lo teren anler. Wi. E nou ti bezwen forse bril en bon pe sa fuel avan ler nou pran lakrwa pour anmenn anler. Wi. So, sa en pti pe bann zimaz ki nou ti annan, e kote konsern dimoun, mwan pour mwan, toultan ankor, i en levennman ki reste ek mwan dan lespri. Wi. Mon pa konnen si Seselwa nou rapel bann liv relizye lontan, kot illustrated books, avek bann portre dimoun tou kouler, lenz, ensidswit. Wi. Be Montanny Trwa Frer sa zour ti koumsa. Sirtou letan ou vin ou aprose ek helicopter, wi, tou sa dimoun la in ale. Tou dilon montanny. Tou dilon montanny. In alinyen. Tou dilon montanny in alinyen. Prezan, i koz en danze pour nou. Oh. Kanmenm nou ti dir, nou bezwen respekte dimoun anler lo top. Wi. Akoz helicopter i vini, apre nou apel sa hover, reste en sel pozisyon. Wi. Tou sa divan ki dan lelis, i desann anba. OK? E mon pa konnen si ou'n deza al Trwa Frer. En glasi. Wi. Napa nanryen pour atrape. Napa nanryen. Wi. OK? Pour nou, ti efreyan. Sa ti keksoz pli efreyan, tou ti vini. Nou, enn ler, nou kriye, nou dan helicopter, nou kriye, nou konmsi krwar dimoun pou tann zot. OK. La, vwala, nou pe koz lo la. Nou regarde en pti pe lakantite dimoun ki ti annan lo montanny. Ti enkrwayab. Sa zour. Selman sitiasyon kot nou pe gete la, son lot kote la. Wi. Kot lakrwa ti pe vini li menm, ti en kote. Wi, mon konnen, wi. E la ti napa ditou dimoun la. Well, nou ti bezwen, dimoun ti bezwen fer zot sorti. Ti fer zot sorti, wi, definitivman. Ti annan dimoun. Wi. Letan lakrwa pe vini, ti bezwen sorti al lot kote, akoz ti danzere. Akoz sirtou sa bann margate ti piti. Wi. Ot ti pe ale. E si nou regarde, dimoun ti pe asiz lo bout latet. Wi, wi, wi. Bout ros, bout ros. Gete, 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 gete. Ler nou remarke, bann dimoun ti pe asiz lo bout bann ros. I annan en bout kot in montre kot sa premye letap kot ou pe lev, helikopter pe leve pour pran lakrwa premye, lo premye minit. Petet, kwa ki ti pe pas dan ou lespri, Kaptenn, at that particular moment? Non, ti, Nou konnen nou, ti nou louvraz, nou ti abitye fer bann louvraz koumsa. Wi. Ti keksoz kordine. Par egzanp, letan ti pou anmenn lakrwa, Kaptenn Jack Butler ti lo kontrol elikopter. Ki nou ti bezwen fer, mon krwar bezwen remarke bann lakord. Wi. Anba. Nou ti bezwen met lakord ekstra anba. Pour kapab tenir li. Elikopter. Mon ti bezwen asiz obor kot lafnet, tire. Wi. Tire laport. OK? Pour donn mwan full view pour war sa lakrwa egzakteman ki i fer. OK. En lakord ti dan mon lanmen. Wi. Mon ti bezwen sa lakord pour sey stabilize si okenn mouvman, gro divan, akoz lakrwa i lour. Wi. I ti pou swing, i ti pou balanse en kantite. I ti pou problenm. Wi. Apre, konman nou take off, nou bezwen fors lo delo sale. Rod en traze kot napa preski ditou lakaz pour pas lo la. All right. Akoz helicopter i annan safety feature. Si i annan okenn keksoz danzere ki arive ek sa lakrwa, wi, nou bezwen drop. OK. E si nou pou drop, nou bezwen drop li en landrwa kot napa dimoun, e pour nou fer sir dimoun i reste sen e sof. Selman en bout enteresan, letan lakrwa i konmans leve. Wi. Avan lakrwa leve, nou ti'n deza an koze avek Per Gustave de Commarmond, Lafortune. OK. Per Lafortune. E se li, Per, ki ti'n ganny dedye pour li benediksyon lakrwa Trwa Frer. OK. Right. Letan pour li anbarke dezyenm trip, mon per i vini, i demande, i dir, be sa elikopter napa laport? Mon per i konmans fer letour, gete. Mon per i fer, i dir, eskiz mwan en pti kou. Mon per i ale, letan mon per i retournen, mon krwar ki i realize, be kaptenn, ki mannyer sa lakrwa pou poze lo Trwa Frer? Ki mannyer nou pou debarke? Mannyer zot pou debarke, ouswa ki mannyer lakrwa pou debarke? Ki mannyer Per pou debarke? The thought crossed my mind, konmsi pour mwan demande ki mannyer Per pou debarke. Ki mannyer Per pou debarke, e lezot dimoun, SBC osi, SBC osi. Wi. Alor, kaptenn i dir, mon per, be, ou pou debark leskalye lakord. Oh! So, pa'n donn en promotion, en klou la. Non, be briefing, se la, avan ler anbarke. Avan ler anbarke. Ah, zot pa'n koz ditou avan? Non, non. Be zanmen i ti pou fer, si zot ti'n dir li davans tou. Probableman i pa ti pou fer. Probableman i pa ti pou fer. I pa ti pou fer. Finalman, mon per i anbarke. Wi. E keksoz ti al byen. Mon per i debarke, SBC i debarke, mon per i debarke. Apre, mwan osi, nou desann lo leskalye lakord. Apre, 11h30, 11h30, traze konmanse. Wi. Lakrwa i kit kot Air Force, anba Pointe Larue, pour Trwa Frer. Kaptenn, ou ti pe azout en pti bout? Napa, ti napa lot fason. OK. Ti vreman, ti pou fasil pour nou. Wi. Apoz lo sa ros. OK. E dimoun sote. OK. Nou napa en problenm sa. Ti pou kapab fer sa. Ti pou kapab fer. All right. Me sa kantite dimoun ki ti annan, nou ti bezwen reste as high as possible. Yeah. E fil dimoun par lakord. E that's a risk as well. Non, secure akoz en winch, en moter, e lakord i desann dousman. OK. Ou pas en sang otour ou. Apre, ler ou ariv anba, zot detase, zot tir ou. Si nou regard en pti pe bann zimaz ki pe montre kot bann dimoun pe fer zot semen, swa pour monte, swa pour desann, pour regard sa moman, ti en moman istorik, si nou kapab dir, pour Sesel. La vwala, Steve Popono in ekri son non. Hein, 1981, si mon pe dir? Non? Non, pa neseserman 1981, sa. 1987, non? Non, non, it was 1990. OK. It was 1990 ki lakrwa ti mete. Wi, sa en beton nou pe koz la, sa en beton, wi, 1990. Akoz tou ekri lo sa bann lannen kot in monte, vin penn lakrwa. Akoz continuously, letan tou le disen, dimoun in monte vin penn lakrwa. Bann dimoun Appeals Club. Wi. Yeah. Even though sa en beton osi, dimoun continuously pase penn, kekfwa sa en feray, pa pou bezwen penn, mon krwar. Vwala, medam e mesye. And pour azoute, letan lakrwa in monte, Kaptenn Butler Payet in vini, pe anmenn lakrwa. Parey kaptenn in dir, lakrwa ti lour. Aksidan trazik ki ti arive, le moman ki lakrwa konmans desann dan son pyedestal, lalimyer helikopter ti alimen, zot ti bezwen drop lakrwa. Anefe la, Msye Rolly, bonzour Rolly, Rolly in zwenn nou, i dir, mon ti dan tower pe refri sa apremidi, premye leve, lakrwa pa ti pe marse. Vre sa? Premye leve, lakrwa pa ti pe marse. Non, i ti, so, ti pran en pti pe letan. Ti pran, fer lese, nou pa kapab al fer li tro vit. OK. Nou pa kapab fer tro vit. En first trial, obviously, ou gete ki mannyer i demare. Nou ti bezwen fer trial obor airport, gete konbyen sa lakrwa i behave. OK. Avan ler nou finalman, akoz det kou konmans ale, nou fini committed. After all, it is a safety measure, bezwen. Yeah, yeah. OK. Savedir dan helikopter, ti annan, nou kapab dir, de dimoun, ler ti annan lakrwa? Letan nou drop dimoun. Wi. Non, wi, de dimoun toultan. De dimoun toultan. OK. All right. Msye Jean-Louis, nou kontinyen sa parkour. Lakrwa i ariv anler. Wi, lakrwa i ariv anler. Lakrwa i tenir pour desann dan pyedestal. Wi. Lalimyer helikopter i alimen e bezwen drop lakrwa. Lakrwa i drop. Wi. Atan nou tenir, nou met dan pyedestal e lakrwa i annan en crack. Ayo. En crack dan lakrwa. OK. Lekip, nou sipoze, apre son Vandredi sen apre, monte pour al repar sa domaz. Wi. Me malerezman, mon pa ti la. OK. Mon pa ti dan pei, e nou pa'n ale. Answit, 3 an apre, nou pa'n ale. Ayo. Nou pa'n al repar lakrwa, nou. Wi. Bon. Savedir tou sa letan sa lakrwa, son crack i ankor la. Son crack ankor la. Wi. An Oktob 93, mon ganny en call avek levek, i fer mwan konpran pour dir dimoun in fer vandalizm ek lakrwa, napa lakrwa. Savedir, letan ou pase anvil, ou pa ti trouv lakrwa Trwa Frer. OK. Mon dir pa kapab, sa travay ki mwan mon'n fer, sa bann feray pour mete lo lakrwa, lakrwa pa kapab kase. Nou monte, de nou, mwan ek zenn zan, nou al gete, letan nou al Trwa Frer, lakrwa pa'n kase li. Zis in tonbe, akoz sa bann beton in fini sorti avek, wi, parey portre i montre ou, lakrwa in tonbe lo Trwa Frer. I annan en dimoun i demann en kestyon. Konbyen letan i pran, i dir demann kaptenn premye. Konbyen letan i pran pour sorti lo airport, pour ariv anler, kot Montanny Trwa Frer, konbyen letan ti pran? 15 minutes? Non. En bon 20 minit. En bon 20 minit. 15 a 20 minit. Parey mon dir, nou bezwen sorti, wi, nou fon sort delo sale. Wi. Lakrwa deza, in deza lour li. Alor, ou pa kapab mont vit. Mont a sa vites. Nou bezwen fer bann gran detour pour nou gain altitude. OK. Akoz letan ou annan en forward speed, i pli fasil pour ou climb. OK. OK, alor se sa ki nou ti bezwen fer. Apre, parey mon dir, nou ti bezwen rod en, tras en larout ki napa abitasyon. Wi. Anba. Divan osi, ou bezwen vey direksyon divan osi, tre enportan. Ti, pa ti mal, ti kalm, ti kalm, ase kalm, ase kalm. Me sa bann safety precaution nou ti bezwen ganny fer. Parey Msye Jean-Louis pe dir, lalimyer ti alimen, sa en keksoz teknik pour nou. Wi. Nou, nou ti ganny, letan nou vini, premye vini ek lakrwa direkteman dan pedestal. Nou pa ti bezwen fer lot vini pour sey ankor, sey ankor, premye vini. First attempt. First attempt made it. OK. Be enstriksyon ki nou ti gannyen Carter ki ti drop. Akoz nou pa ti kapab drop toultan ater pa dir nou. OK. OK, letan fini, zot in tyonbo, zot in gid li ant sa bann plas dibwa, ensidswit. La zot dir nou drop e nou koup sa lakord. Msye Jean-Louis, mon demann ou menm kestyon, konbyen letan i pran pour mont anler lo Montanny Trwa Frer? Pour ariv kot ou ti sipoze arive? 1 erdtan, 30 minit? Si ou pe mont apye. Si ou pe mont apye, definitivman, pa dan elikopter. I depan ou kapasite. Wi. Konbyen letan ou ti pran sa letan pour monte? Nou sa letan, anviron... Ou ti ankor zenn sa letan? Anviron 50 minit, mwan ek zenn nou ti monte. 50 minit. Anviron 50 minit, wi. OK. Akoz ou monte full speed la, sel la. Wi, wi, sel monte, a. Wi, wi, wi. Wi. 50 minit, OK. All right. Medam e mesye, ozordi bomaten nou pe koz zour ki lakrwa ti sanze lo Montanny Trwa Frer, sorti sa enn dibwa pour vin avek sa enn beton e, of course, en parkour kot Captain Armstrong pe lo kote teknikal, lo kote vol ki ti pran lo airport pour anmenn sa lakrwa, me osi Msye Jean-Louis la pour rakont en pti pe lo kote plas lakrwa dan son pozisyon ki i sipoze ete. Now, lakrwa i ganny drop, helicopter i ale, zot in fini zot? Non. Non. Non, zot in vin pran tou sa dimoun ki'n anmennen. I annan dimoun i demann mwan si ou rapel lekel bann cameraman SBC ki ti la. Non. Mon pa rapel. Pa pe mazinen. Msye Jean-Louis, non? Pa mazinen lekel bann cameraman SBC, non? Pa pe mazinen lekel bann travayer SBC ki ti la. Mon pa rapel zot, non. Pa rapel zot. Non, non, non. Nou kapab rod sa lenformasyon, rod sa zaksyon. Definitivman. Me selman en evennman ki ti arive. Wi. Letan pe drop lakrwa. Wi. Lakrwa, dan term kaptenn kapab eksplik sa, lakrwa ti, konmsi helikopter ti desann. Helikopter ti desann, e la, kaptenn ki ti pe anmenn helikopter, mon krwar ti ariv en ensidan ek li, akoz Kaptenn Benstrong ti repran helikopter. Kaptenn Benstrong, non. La nou pe tann de zistwar la. Enn kot Msye Jean-Louis, i pare, Msye Jean-Louis, ou OK avek flying, konmsi ou OK avek vole, or i en pti pe efreyan pour ou, en leksperyans en pti pe. An vol helikopter, dan helikopter. Konmsi, wi, konman pasaze. En pti pe efreyan. Wi, ti efreyan akoz, non, ou konnen, premye fwa mon ti fer sa. Ah, ben there you go. Bann dinamik ki arive, nou konpran akoz i form par nou louvraz, wi. Me i annan en pe laverite dan ki i pe dir. Ala, konn nou sa laverite en pti kou? Akoz Kaptenn Bidler, lalimyer rouz, wi, apre Kaptenn Bidler pa ti kapab kontinyen anvole, sa i vre. OK. Lalimyer rouz, sa nou ki ti war letan nou fini, par egzanp, mon dir ou, nou ti bezwen bril sa kantite benzin. OK. Akoz prezan i redwir nou benzin ki pour nou fer nou operasyon. I annan en warning ki donn ou letan ou low fuel, sa limyer i alimen. OK. So, sa pa ti trakas nou akoz nou pe get airport la laba. OK. Zis ou les deboule, konmsi marmay, nou ariv airport. Me selman, i efreyan, i efreyan, vre, akoz helikopter san laport, wi, ou kapab konpran mon per. Wi. San laport. E ta divan sa? Non, ou pa santi divan. Ou pa santi divan, OK. Ou santi divan letan nou pe fil ou anba. OK. OK. Apre osi, sa lenpresyon ou vini, ou vini san laport, ou napa nanryen anba ou, ou pe apros en montanny, latet montanny. Wi. En lot kalite. En lot dimansyon ankor sa. Me Kaptenn Bidler, letan nou poze kot airport pour refuel. Wi. Remarkableman, i ti en pe tranble en pe. OK. Prezan mon ti aprose, mon ti fer joke ek li. Mon dir, "Kaptenn, be helikopter ki'n anmenn sa lakrwa pa ou?" Konmsi i ti'n mont ek sa lakrwa lo son zepol. Konbyen sa stres sete. OK. I mean, figuratively, sekwe son lanmen. I vini dir mwan, "Cyril, mon krwar la ou take over la. Mon pa pou kapab ankor." OK. From then on, mon ti fer tou lezot operasyon, mon ti pran en lot dimoun pour operate winch, akoz ti bezwen assess tou sa dimoun ki'n anmennen. Wi. Ek li mon per. Ki ti bezwen rantre ankor dan helikopter. E i ti koz nou partou apre. Depi en Vandredi Sen, zour Pak tou, nou ti anser laba Port Glaud. I ti pe remersye zot? Non. Ti bon pare Zezi Kri. Vandredi Sen. I ti pe dir? Wi. Mon krwar dan sa progranm ki ti pase, SBC ki ti fek pase dernyen fwa la. I ti mansyonnen sa, li. Msye Jean-Louis, obviously, ozordi nou kapab riye, me selman at that time, obviously, i ti en moman emosyonnel, en pti pe latmosfer. Mon konnen, menm si, parey Captain Benstrong i dir, ti sipoze napa dimoun lo latet montanny, me nou konnen Seselwa, ler ou dir pa ale, ler nou ale, nou vini, pour nou regarde, pour nou eksperyans sa moman, which of course, i en moman istorik dan li menm li. Petet en pti pe latmosfer, bann dimoun otour, mon war en pti pe dan portre kot bann dimoun ti pe bat lanmen. Bon, li menm sa, dapre L'Écho des Îles, sa zour, ti annan, depi lo lakrwa ziska anba, dan bor semen, anviron 400 dimoun, en. 400 dimoun pe sirkile sa zour. OK. And lamazorite dimoun ti emosyonnen. En, ti emosyonnen, e nou tou pa ti krwar pour dir en lakrwa beton sa groser pou ganny anmennen lo Trwa Frer. Ou konpran? Nou pa ti krwar sa. E sa in mark nou all the way through. Bann kretyen, sa in leksperyans. Eski ou annan okenn louvraz ki ou'n fer avek sa enn nouvo ki'n ganny mete, sa enn feray? Akoz la ankor nou war sa enn beton la in kase, enn feray ki'n ganny mete prezan. En pti pe lo la, menm prensip ti ganny adopte pour anmenn li anler? Non, non, ti en pe diferan. OK. Akoz dabor, premye keksoz, sa enn feray pli leze. OK. Ti pli leze. E le moman ki mon ti, apre, mon ti mont Trwa Frer, mon ti trouve pour dir sa enn in tonbe, mon retourn cable. Mon koz avek Msye Jaffar Ali, ki ti la sa letan, Human Resources, and bann manm Exile Club. Nou tou nou dakor, nou pran enn sa bann, ou konnen sa bann lema ki met anler lo montanny partou la. Yeah. Nou pran enn sa, nou convert li konman en lakrwa. OK. Epi nou bann boulon, bann zafer, boner nou monte, nou de zenn, nou fikse bann boulon lo Trwa Frer, par devan sa enn ki'n tonbe. Wi. E, bon, set fwa si, mon krwar, helicopter Seychelles. Seychelles, ki ti anmenn sa lakrwa. Zil Air, non? Zil Air pa ti ankor la. Non, Zil Air pa ti ankor la, non, non. OK, all right. And ti fer pli fasil set fwa si, nou ti pran lakrwa, nou ti depoz Sans Souci, kot bor Fiba la, kote laplenn. Wi. Nou ti met lakrwa feray la. OK. Helicopter ti pran li la, ti mont direk Trwa Frer, ti pli fasil. OK. Savedir en shorter trip, zis boulonn li, met li an plas. Kaptenn Avoyaz, ou pa'n ladan sa enn? Non. Avoyaz, Air Force, tou helicopter ti'n kraze. Savedir, an se moman la, nou annan nou en lakrwa feray. Petet ler tou sa la in, si nou retourn back to the moment kot sa enn beton ti pe ganny mete, nou'n fini mete, in ganny sele byen menm, penn anler lo montanny menm, ouswa ti'n fini penn? Non, parey portre montre ou kot Per Mathiot. Wi. Finalman, kot ti fer set fwa si, ti napa per pour mont anler. OK. Lakrwa, nou ti pran, nou ti anmenn kot katedral. OK. Per Mathiot ti donn benediksyon la. Nou pe koz sa enn feray la, nou, en? Wi, wi. Per Mathiot ti donn benediksyon la. Apre, nou ti met, osi met anler. E set fwa si, sa enn pa bezwen penn akoz i en lakrwa plizoumwen an stainless steel. Wi. E louvraz ti fasil. Me sa enn an beton. Ti'n fini penn tou keksoz ler i ti ariv anler lo montanny, ouswa prezan ki ler nou'n fini sel li, la apre ki nou pou penn li? Non, sa enn an beton, letan nou ti mont avek Trwa Frer, i ti ankor nef, nou pa ti penn la. Nou ti tir li dan moul, pa fek fini fer, wi, nou mont avek Trwa Frer direk. So lannen answit, ki dimoun ti konmans al penn. Mon annan Msye Robert ki dir, SBC, si pa tronpe, Msye Pat Mathiot ki ti la sa zour. Oh, OK, mersi pour partaz sa avek nou, Robert. Bann teknisyen, bann travayer SBC ki ti la, bann zournalis, et cetera. Obviously. E ler nou'n fini, dimoun i konmans sorti pour ale prezan la. Wi. Sa group dimoun ki'n travay lo sa misyon, nou kapab apel li. Ki mannyer en pe lemosyon la? Lemosyon ti o. Mon, laverite, stress level. Ziska ozordi, frap mwan sa kantite dimoun. Mon, lontan lekol, ou ti fer larelizyon, wi, vreman. Aktyelman, mon ti lekol isi, mwan. OK. La, Bon Pasteur. Wi. Wi. Good memories? Good memories. Wi. Sa vedir ou konn sa building SBC, la en etaz, like the back of your hands, konmsi koze. OK. And ki bann senaryo ki zot, bann landrwa ki zot in ale, akoz obviously it was a school. Non, ti bwaze tou otour. OK. Ti en gran fore. Akoz botanik, zarden botanik ki baliz sa deryer, ou desann, wi. Wi. An semen dan botanik. Wi. Zot pa ti sov lekol, Kaptenn? Non, non. Ti bann bon zanfan. Kot ou annan sel landrwa pour ou pase, si ou anvi sove. Par laport? Par gran peron. Msye Jean-Louis, ou osi ou ti lekol isi? Non, non, malerezman, mon ti lekol Plaisance. Plaisance. Sa letan, mon ti abit Plaisance. OK. Mon ti abit Plaisance. All right. So, nou kontinyen konversasyon ozordi bomaten avek Msye Michel Jean-Louis, enn bann dimoun ki ti ede pour met dezyenm lakrwa lo Montagne Trois Frères. Nou'n koz en pti pe lo sa parkour, e of course, nou annan Kaptenn Strong ki ti la, li osi part of the mission, konman en helicopter pilot pour ede pour fer sa misyon, enn ki ti en sikse. Msye Michel, anything else ki nou ti kapab partaze lo sa lazournen, lo sa moman istorik ki ti arive? Non, anefe, listwar i dir ki sa i fer trwazyenm lakrwa Trwa Frer. Wi. Premye lakrwa dibwa, wi, mete par Lanmisyon. OK. Dezyenm lakrwa an beton, mete par Michel. Trwazyenm an feray, mete par Michel. Fer trwa lakrwa. Trwa lakrwa. Alor, an se moman la, sou Mont Trwa Frer, i annan de lakrwa. Wi. Beton tonbe, wi, feray debout. Ya. Sa en pe listwar. E parkour, tou le lannen, tou le Vandredi Sen, dimoun i mont Trwa Frer. Sa, kretyen, nou pran sa serye. Wi. Dimoun i mont Trwa Frer. En rout, en tradisyon sa, en tradisyon. Bon, mon'n fer li zis en fwa. Bon, mon ti Ti pran en pti pe letan. Definitivman pa 55 minit parey Msye Jean-Louis. Me selman, en bo zour nou ti leve, mon ser i dir mwan, annou al lo Trwa Frer. And I was like, okay. Bon, mon dernyen monte. Ou mazin ou bann desizyon, ou bann life choices la, ou pe monte, ou pe demande why, akoz. Me selman mon pa konnen, mon ava eseye. Petet en zour mon ava eseye ankor. Mon ti ganny en pti pe tourdisman ler mon ti monte. Mon dernyen monte, mon ti monte letan mon 50 an. Letan ou ti annan 50 an? Mon ti dir mon bezwen fer li, wi, letan mon 50 an, mon ti fer. E oparavan ou ti'n deza monte, Kaptenn? Wi, bokou. Ankor mon ti reste Hermitage, mwan. Wi. So, 50 an dernyen fwa ou'n monte? Wi. Eski ou war ou pe mont ankor? Non. Never? Non, mon ti dir 50 an. Akoz semen, konbyen i ete? Wi. Wi, semen degrade. Mon a profite mon a demann ou, Msye Jean-Louis. How is it, sa trail, konmela? Non, no idea. Ou pa ankor monte resaman? Non. Apre ki mon fini pe depoz trwazyenm lakrwa, wi, mon ti bezwen al fer en tretman aletranze, ok, konsernan mon spine. Wi. Apre mon pa'n mont ankor. Ou pa ankor mont ankor. Me selman traze ki ti mark mwan, wi, mon abit Takamaka, e mon ti organiz en trip pour nou al Trwa Frer, bann dimoun. Wi. Bann dimoun Takamaka, enkli Mer Roseline ki ti la Takamaka letan. Wi. Me ti en traze, nou konmans fer lapriyer, konmanse, letan nou ariv kot sa stasyon, pour fer senkyenm stasyon, lapriyer pa sorti. Notre Père konmanse pa fini. Fatige. Dimoun in fatige, ti fatigan, en. Dimoun in fatige. Wi, akoz in degrade kantite semen. Wi. Bann rasin par lao later, amen. I vreman pa parey avan. Wi. E nou pou demann bann dimoun ki petet zot pe planifye pour zot monte, nou konnen i annan ki pou monte. Menm si zot ganny advice pour pa monte, pran prekosyon silvouple. E pa fer li si pa en nesesite. I en risk pour ou. Akoz apre tou, ou lavi i bezwen enn ki sen e sof e pa met ou lekor an danze. Nou annan en dimoun ki partisip dan konversasyon. Bonjour à tous. Demen, demann sa de msye si zot ganny demande pour al met en lot lakrwa, si zot pou al ede. Msye Michel, Msye Jean-Michel, Jean-Louis, mon krwar en pti pe difisil la, en, avek lasante. Non, la non, la non. Petet pa vre, selman donn serten gidans, Wi. La, normalman, Trwa Frer, non. Non. E osi, eski i annan bann zenn relev ki pare pour pran sa bann risk parey zot ti pran? Eski nou kapab dir fyerman i annan zenn dan legliz an se moman ki pare pour dedye, pour fer bann misyon koumsa? Akoz it is risky, isn't it? Non, i annan zenn ki pare pour fer li, kapab fer li. Wi. Me si zot ganny gidans. OK. Si zot ganny gidans. Mwan, mon annan krwayans ki annan zenn, wi. Zenn i pare pour fer li. Captain, would you do it all over again? Difisil. Difisil? Difisil. It's been a while. Sa ki, sa misyon avek elikopter, wi, 87, ti, mon krwar ti inik sa, non? Wi. Pa fasil, pa parey. Akoz Seselwa i diferan. Wi. La, si dan plas 400, pran 1000 dimoun lo latet montanny, la, pour dir elikopter pour vini, pour vini. Pa pou sorti. Pou difisil. I pou difisil. Pou difisil. Anfen, Msye Jean-Louis, dernyen mo pour ozordi bomaten, pour nou konversasyon, avan ler nou terminen. Eski i annan okenn mesaz ki ou ti a kontan pas avek bann dimoun dan lakour, wi, ozordi bomaten? Dabor, mon ti a kontan premye dir mersi Msye Benstrong, wi, ki'n pare pour vin avek mwan dan sa konversasyon. E mon koleg Steve, mon koleg i ti pou vini, me i overcommitted ozordi. Wi. E mon a dir, mon a profite pour mon dir, be, mon mank mon zanmi, mon mank Msye Eugène Jean, li ki la deryer mwan, Happy Youth Club, li osi donn mwan sa lide, sa kouraz pour mon fer sa traze, e ozordi pa la. Mon a dir sa pour Eugène. E lot kote, mersi bann kretyen ki sa zour ti monte, tre nonbre, pa ti ekspekte sa group dimoun pou la. Wi. E bout pli enportan, sa bann zenn, sa bann dimoun aze ki krwar dan sa Mont Trwa Frer, wi, al fer lapriyer, en lye de priyer, mont lapriyer, fer bokou pour lapriyer. E mon a profite osi pour dir bann kretyen, annou met lanmen ansanm, annou priye la Semenn Sent, ozordi Merkredi Sen, annou priye ki i ava ankouraz Sesel, ankouraz Seselwa pour nou nouvo levek ki pe vini, i a kontinyen son travay avek sa Semenn Sent, lapriyer Semenn Sent, bann kretyen Seselwa a pli konverti, pli pran lapriyer serye, e osi annou priye pour sa lager, parey ti dir taler, sa lager i terminen, akoz i pe afekte nou Sesel osi. Vwala, Seselwa nou reste dan lapriyer. Mon a dir ou mersi, Msye Jean-Louis. Captain, obviously, Bon, se parey, Msye Jean-Louis anvi remersi sa 400 dimoun, me selman, I'm pretty sure at that time you were not happy with that 400 dimoun ki ti la anler, for security reasons. But it was something out of the Bible study. Wi. It was the picture, it will remain. I pou reste ek mwan ziska ler mon lanmor. Akoz letan koz lo anmenn lakrwa, se sa ki vini. Se sa keksoz pli fantastik pour mwan ki reste ek mwan. Bon, si mon ti a dir bann dimoun pas en bon Semenn Sent, e parey Msye Jean-Louis in dir, annou priye pour ki sa lager i ralanti. Wi. E nou retourn lavi normal. Lo sa not, Captain, all the best. Thank you for coming. Mersi pour partaz sa memwar, bann moman memwar avek nou. Msye Jean-Louis, ti en plezir pour avek ou ozordi bomaten. Mersi pour vini pour partaz sa leksperyans avek nou. E obviously pour ou, bann, la, vwala, bann zimaz ki ti pe ganny pase, ki ti pe arive lo montanny Trwa Frer, i annan bann dimoun pe demande, pe dir, "Be sa bann dimoun trwazyenm az pe monte, pe arive." A, bon, se sa, en, nou lafwa, nou krwayans dan sa ki nou krwar, e dan nou larelizyon i fer, nou lafwa i for, ki fer ki nenport ki landrwa kot ou ganny demande pour partisipe, pour angaze avek ou lafwa, i enn ki ou annan pour fer li. La vwala kot ti pe vini, en? Nou partaz avek zot sa bann zimaz. An lannen 1990. Yes. E nou mazinen ki zour egzakt? 13 avril. Le 13 avril, en zour Vandredi. Vandredi Sen. Vandredi le 13 avril, wi, Friday the 13th. I annan dimoun en pti pe mefyan. But, you know, ti Vandredi Sen. It was a blessing. It was a blessing, egzakteman, Msye Jean-Louis. Mersi pour sa. La vwala, medam e mesye, lo sa not nou dir pour bann krwayan, annan lafwa, la parey Msye Jean-Louis in dir, lapriyer e tou de tou, nou priye ki bann keksoz a sanze, me pas en bonn Lasemenn Sen, sa sete nou topik konversasyon pour ozordi bomaten.